Nizobona ngobobo ubavela laleli Nizobona ngobobo bantu bami ubavela laleli nje Nizobona ngobobo ubavele yanizwa Wow, baby. I had to come. We have a serious problem. You're not being funny. Wow. Okay. Mashallah fans. No, I can't do right. Awukhuluma phela manje ngikopolota. Really? Awunaxesha bandiva njani? Ngibroke kabi mfethu mina nginangishima lokuthengela ithishu. Hayibo. Hawu mfethu kwenze njani kanti wathula? I'm pregnant. Kubuhlungu kubi ndoda ngoba konke kubheke wena abantwana bayakhala ngoba ubaba wabo wena mele uphathe mfowethu noma isimo singavumi angilindele ukuthi uqonde nawe Chaza ukuthini ukuthi ukhulelwe? Ndithi sizaba nomntana uzawuntantha. Lalela sisungalenga ungihlanyele wena. Angifune emntwana. Mina ngihlula ukunakekela mina. Kodwa uyazi singahlekela umsebenzi. Lo nganakho ngizoyinakekela kanjani? Buza bani? Buza mina. Ngizoyazi njani mina lonto andiyazi nami. Imake mfethu ukhulelwe kanjani ngoba ngakunikeza idiscipline necoke ngathi phuza kuyasebenza nje morning after. I did. Ndayisela, but zangisebenze. Wena wayipa ngabantu lonto. YouTube man. YouTube. Wayikhola nawe. Kumele wenze isikhathi yakho na ubheke ukuthi siyasebenza yini. Yo! Shayisa ngomoya. Sebe kwethu, short term, great, sharp wena. Moja. Hey, kanjani? Moja. Ekuse abomla wethu, great. Hayibo, waxabana kwakusasa. Yeah. Awu fethu right? Right wena ngibona ngi-right. Amusungimisa mfethu. Hayibo fethu. Kuthani ngathi ibhuda ayikho right. Kwenzeka ntoni fethu? Sompilo umithi. Awu indoda fethu jobambalana fethu. Hawu kutheni ngathi awuvuyi nje awujama. Ngivuyelani mfethu? Ngivuyelani umtholo umngawa ama-pampers nethini. Uzothenga ngani ithini ngiyithini kwamina? Fethu uyaphangela nje unesipani. Uphanga ini mfethu? Angisebenzi mina nje ngixoshile engifuni. Yo, uzothini ke ngoku akutama? Ubuza mina ukuthi ngizothini. Angazi nami ukuthi ngizothini. Awutama suwara fethu. Fethu uzoba right fethu. Akutama uzoba sharp man. vele kulikhuni fako ukugcina umoya Singakhuluma ngesikhathi thini? Andibana ntoni sisibanga. Ngicela mfethu sizame ukulungisa yonke le nyakanyaka. Ngicela mfethu ungcono ufonele uma wakho mfethu kube ngizosisiza kule nkinga. Masingafonela mama, masifonele umakazi, makaziphilile. Makaziphilile uyayazi uzothanda njani abazali bami. Maziphilile ngomuntu nice. Wow, uyamangaza mfethu. Awazi uzongitshela nje ukuthi no auntie, ukuthi uphilile. Kahle kahle ayikho into engiyaziyo ngawe mina. Yabona nje uqhamuza uzovumbuluka nje uzongitshela thina sobabili sizoba nengane. Anitshona ngilonga lenze ixesha for thina sobabini. Nguthumina sulubuku khona wena. Sho, ungalingi uzongijwayele kabi. Uzokubhonya mina ubhodle kwalowo ngano imithi. Ngazi usiba wathi ungijwayele. Lower than R5. Please wait a moment. Your call will be connected. Anipilile, please ngicela ufike apha ngizokusenda location ngoku please. Ento ma, ayisiphilile nathi. Ngibaphe ke ngokumna ukuza apha. Please Anipilile, please. Yo, njengokuba ke ngoku ilocation leyo isithi 2 hours away. Ngeke ndibambile. Okay ke sawupapa. Ngizawupapa ngize apha ngoba kaloku uthethe wena somdala.
sanina netesdala leso Sempendo ama 2000 ngoba nina lale Abadala mabenku sanina nethi whatever Isala uchela zibona ngomoko Anifuna ukulalela anifuna ukulalela Isala uchela zibona ngomoko Anifuna ukulalela anifuna Yo. Nilapha nobabini. Kwakufuneke ndinixelele le nto kwakudala, nto kunayo ndoyika. Aniphelele wenzani lana? Uyamazi Abantu wami, yena santi ngisele naye lo ekhaya. Uyena ongitshela konke ngobaba wami. Ndiyaxolisa kakhulu. Kwakufuneka ndiyithethile. Inyani ngotatakho kwakufuneka uyazile, nto kunayo ndoyika. Ndandingekafumani nethuba elihle lokuba ndikuxelela. Ningabantwana botata omnye. Ngusister wakho. Sister? Ndiyaxolisa ntombam, yini? Ndiyaxolisa. Uxolisa ntoni Andiphilile? Uxolisa ntoni? Usixolisela ubomi bethu bonke. Andiphilile ndikufowunela uba cela uzothetha nabazali bam. Bandenze impazamo. Pregnant ntombam? Nkosi yam. Ngubani tata lo mntana? Ngubani utata lo mntana? Ngubani? Yo! Andiphilile, please help. Andiphilile. Andiphilile. Awashonanga nompilo. Uyaphila. Uqulekile. Bazokuthini mfethu? Simthele ngamanzi. Intoni? Amanzi. Soze kaloku yenzeke loo nto leyo. Thele mna ngamanzi kule ngcele kubanda kangaka. Ndasuke ndiwafaka phaa kuwe mna loo manzi. Enye into ndisazama ukwetyisa nale yenu. Nobabini nina elinyala enilenzileyo. Lokuba ngoku nithi ningubhuti nosisi kodwa nimithisane. Intoni? Nja yam sengxakini nyani ke ngoku. Unompilo. Usister wakho. Yo. Sambulo mfethu. Nyaka mfethu amawishi. Yo, bese ngazisona ngihlanganelana nalo nompilo. Ifoto kabani le? Uyenza ifoto yami ngokule? Ifoto yakho. Uyenza ifoto yami Yo guys. No, I can't imagine man. Yo, man guys. Yo, ngena nawe. Molweni. Sawangqona le TV. Cela sasa lo lapha. Ngibani yona sofa ukucima TV? Hayi. Usona phezulu soba ubuza noma ngibani? Ubani wena? Sisi wami lona. Sisa kuqala nini wena? Kodwa ngithi umntana wakho. Yima. Uzama ukungixelela ukubana wena undijolela ngosister wakho. Isgaxa. Yima sisi. Ngikazi ngakujolela mina. Bengijolela yena ngawe. Hayi sisigaxa sodwa ke esesenzekayo ngoku. Jehova. Indlela engathatha ngayo leyo nomuntu ongubaby mama wakho. Baby mama. Baby mama. Ongutata ngulo. Kuthandeka fethu. Uyenza kanjani into njena fethu? Nomtshitha akakuthandi fethu ndima okuthanda. Izokuthatha fethu mna. Baby yima kaloku. Baby yima ndikucacisele lo wathi mandisele idisprini ne coke as morning after pill. Ubese ngobaby. Kahle kwenzakalani la Sambulo? I've been cheating too with your best friend. Sambulo. Awusungana msambulo kwenzakalani Sambulo? Bathi bungamthanda. Wasini ngothando Sambulo. Wasini ngothando. Wasini Wow. Imani. Awuyamnyela mfana wami yaso. Jonga mamelani. Akho mntu uzawubetha mntu apha, kuzobethwa mntu apha. Dayi! Izawuthethwa le nto njengabantu abadala. Phuma, onasimile bhuti amadoda. Yona apha, umbuyaphi? Ipimelo yamabo, inyanga yesithathu lo ungasaniki imali yami. Ufuna ndithini? Xolisa amasende. Masitende. Nginikeza imali yakho. Yekuqhubeka
kantoni nangokapha phandle? Hayibo, awunikezi imali yami uthi awunamali. Kodwa ubhizi wenza ibhati yapha, ubiza amantombi wakho. Ungakabhatali nendawo luhlala kuyo. Ke abo. Sawuxakana kubhatala umastandi ngoku. Izawuthwani ke ngoku lento yakho? Abantwana aba izuso ezozenzileyo. Uzabondla ngantoni bona? Uyabona abo, kuyabonakala uba ubethe iintaka ezimbini ngelitye elinye. Uyabona abo, andingeni yonke le imfitshi uzifake kuyo. Kodwa ndenza kuxela yona inye. Ngiyoba funeka wenze ngcono. Uyalibonela ishishini, zange ndilishiywe ngabazali bam ukuba nina nidlale ngalo apha. Uyandiva? Uma kabule uya eklinikhi namhlanje ngolwesine, i-4,500 yam ndiyayifuna. Ukuba awunayo, akubonisa inkawu ngenja. Uyandiva? Sure. Yelo. Ngihayla. Imali yami. Ngizibhara pha kum ne. Ibhari yakho. Imali yami. Asithemba imali yami. Imali yami. Yabona ke. Nika 24 hours entshonge. Hey, jonge. Nika 24 hours. Yeva. Ba uzokwenza njani nabani ngendawo. Mna ufuna imali yami. Ngenjalo. Hayibo yini uthetha umntanami? Nompilo. Kumna kwenu lona thini? Nako kwenu. Yes. Nyanyisa. Imali yami ngo. And if Molweni, benikhangela abo. Ujonge baba. Hayibo ibhadi lami ubani futhi lo? Hayibo, awundazi ngoku ndingupalisa sadibana eminyakeni emibini eyadlulayo. Enke bhuti saba ne-one night stand ndamitha ke sana. Uxakile bhuti, xakile. Buthi azipheli mani ingxaki zakho. Zisanda. Akubona ndivele ndazijolela nesana. Whoa. Too late for mama. Mna amathini namadiaper. Hayi andizi sizi. Oh guys. Eyoba ubani uthini nini phi ngoku andingendawo mna abo 2 years ndikucinga nanku umntana. Mna ke andikwazi nogroova, andikwazi nozikhupha, ndithini ndiyophola ngenxeni yalo mntana. Thatha umntana. No. Hayibo sorry sis. Uzibonela mawuthini lo mntana ndamawudla 2 years ungekho ngicela uma ndiyeke futhi. Izobona ngobobo ubavela laleli. Izobona ngobobo bantu bami ubavela laleli nje. Izobona ngobobo we ubavele yanizwa. I'm pregnant. Izobona Okay, still rolling. It's fine. No, let's cut it.
Ndiyaxolisa kakhulu. Guys, have you forgotten? Nangu umntana abo. Indlela ozothetha ngayo leyo nomntu ozaba ngubaby mama wakho. Baby mama. Baby mama. Ngizobona ngobo. Bada bami ubavela ndale